Salam. Huria nani haulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Taparadema rohatta lau mamuji debata di bagasan parminggota diobason. Alani tapaketik kita asa marhahomon mahita satoki. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sian bukuende nomor 27 ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan rohani Yesus Kristus Tuhaki nahu ulaganu pari utu dal hodorisi asa tarpasari sari Artana umargai jupangau di minggu Di bagasan goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia namano palangit dohot tanaon amin. Lamso lehonon ni amaima sian banua ginjang tondi parbadia tu akka namangidoi sian ibana nungatakas huboto sakap akka na husakapi taringot tuhamu inna Jahoba sakap hasonangan dotahe dada tu hamaguan asa ahu mangalehon tuhamu ujung na hinalungutom muna jadi pajujuan muna maahu huhut laho mahamu martangiang tu ahu gabe tangihonok kumahamu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang dang dipasumbuho hami somarama aiho naung marsuru sahalak pangurupi jala pangapul di hami dang tarulaon hami yang gosian hagogoon nami lahu manada dohot mangulahon lomoni roham dibaheni diari na pinarbadian mon urupi mahami asa tarbahin hami manjakkon hagogok ni bagabagam di bagasan roha na bulus
Saihoma napatauhon hami halak pardosaon. Suruh matodim mian di rohanami, asa marroha na labok kami na jogal hian. Asa sian nasa roha dohot gogo, tarbahin hami manatap dopakho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul ma'ham. Tabegema ende puji-pujian sian ina parari Kamis.
Maredehita sian bukan de nomor 57 ayat 2 1 ayat 3. Ainung mamukap dalani dia kana porsea lau mangoti surgoi maluasi Nau mangonai tu sasude namangula hondo sai binuzima yang golas diam tutu di Yesus itu hatap pau mama roham burju ihuton Oloi hatana sasude sai tiru pambainan nape saleleng ho Tabegema hata ni debata patujolo ni jamita turpuktu hari Minggu sadarion ima natar surat di sada Petrus bidu 5 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 tajahama margati soring atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu ditikinai tinggakon hamu manasa nahina olsohon ni rohamu na tu ibana ai disarihon dohamu torang ma rohamuna dungoma hamu namau taot do alomuna si bolisi songon babiat nama rawang mangalului si bodutonna gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite haporsiaon ingot hamu ma dang terbain sosonggop akka haporsuhon si songoni nang tuakka haanggimuna na diportibion ayat 10 rapi tamanjaha alai yang gode bata napuna saluhut asini roha naung mejuhamu Tuhan sangaponna namanotongi di bagasan Kristus paulionna pahotonna lau patugonna dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapersuhoni ido sahatna martua ma aka nau bege hata ni debata nau peopsa jala namangulahosa amen. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ina Naomi. Maredehita sian bukende nomor 114 ayat 2 sahatu ayat 3.
tegok dosa do nang mata penak pamataku lunai tegok dosa do sai sana sado saki marhite hite mudarmi O Jesus namara siroha disalut pardosai Odihon habi ai anjora do habi mangulahoni sai sesado sanami marhite hite Huriani Tuhata dia ka ari naung tabulus tutu godang doa ka pangalusyota nasotama maradopon akadongata tarlumbo bima maradopon Tuhata alani marhite unduk dohot serep ni roha roma hita tujolo ni debata mangido hasesaan ni dosata martanyang mahita di bagasar rohata. Ale amanami na di Banua Ginjang parholong roha situtu marpungu dohami ro marsoba tujolom mangido asini rohami tuhami dada ala ni hati goran nami umbahin na rohami tujolom holan ala ni asini rohamdo ay hodo Tuhan parholong roha situtu ale tondi parbadia urupi jala asi maroham dihami sondangi maroha nang pikiran nami asa tarpatu pahami mangulahon nasitong dohot nadenggan jala mangulahon hombartu lomoni roham asa taruli hami di ngolunay baru di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amen baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata nunga pola hupasisi songon ombun aka pangalausim jala songon ombun manorop aka dosam sai mulak maho tu ahu ai ahu do si paluaho hasangapon ma di debata na di Ginjang amen hudul ma kabegema ende puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Maredehita sian bukuende nomor 210 ayat 1 ayat 2. Oh Tuhan nama rasi roha nasotar dodo jol mai orob doa lasi pardosa narap mamuzigo Imai pasam nagodangi marhitei te Jesusi Imai hodo padengaran asayondo sai Ido makor hon haluaon ihamina kazeai ipe mau liatema awon diho ore Huriani tuhata tabegema patik ni debata dala tungolu nai baru di mingguta sadarion ima sian patik palimahon sahat rodi patik na pasapuluhon patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalakup. Patik pawaluhon. Unang ho manako. Patik pasiahon. Unang hoolo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ido saatna atong mangidogogo mahita tu amata debata le Tuhan debata ai pargugui mahami mangulaon nahumbar tu patikmi amin tabegema ende puji-pujian sian kor ama Marende hita sian bukuende nomor 482 ayat 1 ayat 3. Asaon manasito Jesus idonabusu Mago peportibion tui manaromako Jesus do umauliau ayar garito busau namusunau niat Horan ho ale tu
apos ni rohakon yang namago apolong namaringon hot-hot-hot. Atidakon ma hapor siautai songon nahin atidakon ni dongata sa hapor siaon di portibion rak mandok mahita Au persia di bata Jehovah i doa ma pargogono satu dosan nama no palangit dohot nano. Au persia Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadari imana tindubuhon di si Maria nagabe-gabian siato di porbadia orang suhubuan Ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman di selatus nama terpajal doi mana di hapinor silang jala tua tubuan watol duni tanom mulak mangolu dia di patuduhon nama itu surgo laut di siamun di bata Jehovah amanai pargogono setudosani di simai mana yang mulan surgo tutanon menghumi halak na mangulu dohot nikmat au porsia di perbadia jala harong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan abadia dohot dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosogot daging dihalak mamate dohot yang muluan nasura sudah amin. Tapi gema ende puji-pujian sian PP GKPI pamen. Tapi gema tambah nitikting di mingguta sadaryo. Tabi gima tikting di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na Saminggon. Na parjolo sidang majelis jemaat. Di hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 patu paun ni huriatta do sidang majelis jemaat masuk pukul 10 pitu wib madang pukul 5 botarina di ruang konsistori ni Garijatta. Na paduahon pemeriksaan mata gratis. Sadarion Minggu 21 Mei 2020 dung haruar Minggu siang adong do pemeriksaan do penguatan mata gratis na pinatupani Lembaga Peduli Kesehatan Mata ima akatikting na masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na Saminggon lao manomu-nomu hata ni tuhatta marib de mahita. Siang sude parulian na arga sadahu botohu tiop totom Yesus Tuhanku ho artana arga amangatasi sude Tuhan untuk tiup hatana sai pangasahon mabaga-bagana Yesus Tuhanku sai hohu aposi matari dahon Pangido aku tuho say tangingon basa-basa hot tuaw ngolumi asali o audi harajaonku lau patulus
Dameni debatana sumurung sian saluhuk naroha, ima mangaramoti ate-ate pikiran dohot ulaun muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita, mangaiton lakata Tuhan uluan lumobi manipat saminggon, imanatar surat di 2 Samuel bidu 22, ayat sada saha ro di ayat pitu tajahama pasikat soring au majaha ayat ganjil damang dainang haha anggi majaha ayat nagenap dungi di hatahon sidau ma tu Jahoba aka hatani edeon diari dung na pinalua ni Jahoba ibana siat tangan ni saduhuk musuna dohot sian tangan ni si Saul Nin nama Jehovah dodolok batu diau dohot hapurusaku jala si palua au. Debatado partano batu aku marhaposan tuibana doau lobu-lobuku dohot taduk ni partuauku parod dingaku dohot hapurusaku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo. Sai hupa jojo do Jehovah natamas pujioni jadi malua maau sian aka musuku. Nunga pola dihaliangi aka obak ni hamateanau, aka sungai ni hajahaton manonggotiau. Nunga pola dihaliangi aka rate ni banua toruau, dilukupi aka jorgong ni hamatianiau. Jadi dina targogotiau hujau do Jahoba, jala hupangiar anggukku tu debataku. Jadi ditangihon ibana suara kisian jorona jala tolhas angguhi tu pinggolna ido sahakna damang dainang molo taparate-atehon isini buku Samuel dohot koronika hampir sarupa do isina patorakon hinarikot ni akka napinabakit laho mangarahon jolma tu hanguluan di sima tarida songodia do kemampuan ni jolma laho pahebakkon pikiran doho sakap ni debata dohot hagio ni jolma namar saur tuaka ulaonna alani boido dohonota di buku 2 Samuelon diodolhon rikok dohita mamereng tupudi rikok dohita manakasi namasa dingoluni jolma nang dingoluni nata petujolo alai sotung lupa hita debatado anggonaikon ihutonota kita tidak salah melihat bagaimana para pendahulu bagaimana orang tua, bagaimana penguasa-penguasa untuk memaknai kehidupan. Tetapi jangan lupa, mereka juga adalah makhluk terbatas. Yang oleh keterbatasannya, seringkali kita tidak bisa menangkap makna kehidupan itu sendiri. Alani dipaingok do, jod do gobaran ni Tuhani, tarida di patolhas jolma marhite gobaran ni Tuhan na tarida Tuhan na hinilala dohot Tuhan na tapaima. Jadi gambaran Tuhan yang kelihatan, gambaran Tuhan yang dirasakan, dan gambaran Tuhan yang kita harapkan. Rikodo akka partogi laho mengkoreksi dirina ala belgado pakkorhon ni akka ngoluni halak napina tujulu. Molo dihelok halak Cina ikan busuk dimulai dari kepala, berarti pengaruh dari sifat dan ungkapan-ungkapan orang-orang yang besar itu memiliki pengaruh yang besar. Jalalaos alanima naing lemanat hita
madok akkahata laho patorakkon namasa ala nataida natahilala doho natahirimi sotung gabe papejelhon sakap hatuau ni debata nanaing hebang di nguluta. Jangan sampai kehidupan dan cerita hidup seseorang mendangkalkan rancang bangun kehidupan sebagaimana Tuhan menginginkan. Alani kon naing sipang gorgori do ngolunia kahalak na porsea. Ikon memberi semangat ai makhluk na terbatas do hita. Alamat cai tiboja la sangap do partogi dia do pandina torop. Jok do ngoluna sida gabe tudosan. Hatana si tangi honon. Jala hapor siaonna si iutonon. Molo sodenggan ngoluni sudut na poso. Iko dohok doakan atumua bertanggung jawab. Molo litok aik ditoruan. Tikiron matujulu. Alani ido dang sai hita hola persea amang dohot hamuinang. Alai kodohok dohita pai huton akaboni ni haporseaon tuaka sudut nau poso. Yang muda dan yang tua harus sama-sama bertanggung jawab. Bagaimana hidup ini menjadi ikutan untuk mengikut Tuhan sebagai pandu kehidupan yang tidak akan pernah hilang itu. Panidangion ni Raja Daud marhite edde makakam ngoluna namang gorga, margorga do ngoluni halak akana porsea. Ido benadak sembaranga kita sebenarnya mangalapati ngoluni jolma. Apalagi mangalapati padohan na maripola. Bahkan mungkin hita dang boy sebarangan mangalapati akapadohan-padohan nauli di sada-sada suku bangsa sebagai bentuk kearifan lokal. Molo adong halak UBG barangkali edeni halak Batak toddi-toddik kudohoninna. Bedido toddina jolma. Habe di halak Batak toddi-toddik kudohoninna tu anak konna. Ya, hagogook kudohoninna. Ainong beralih do haporsiaon ni jolma tu anak konna daw. Alai begitu tingginya menempatkan generasi yang akan datang itu sebagai harapan, sebagai bentuk dari hasil perjuangan manusia. Molotai hutihu musiakke deni halak Batak. Panurata mi holi-holi ahdo hulik-kulik kudo ininna. Gudang akapadohan-padohan naikon sitelu surata secara mendalam. Apalagi akapadohan ni akahalak na porsea. Ido bainidok. Ungkapan-ungkapan orang percaya adalah kamus kehidupan. Jadi lam gudang do si uhalon ni akasudu nau poso molo akana maripola tahatahon. Orang percaya tidak boleh sembarangan berkata. Hiado didok Yesus, karena kata-katamu memiliki kuasa. Jadi marhuaso doah kapad dohatai. Alani sotung sebarangan hita, laho madok hata. Lam tibode raja ni sadahalak, ikon lam argado padohanna. Ido natarida nang dingoluni akka napina tujulon. Jalaido bedana sia 2 Kronika na keningani. Di buku Samuel ingin diingatkan bahwa raja-raja itu memang manusia biasa. Tetapi kemanusiaan mereka telah dimasuki oleh Tuhan. Dengan demikian mereka tidak saja menjadi manusia duniawi. Tetapi mereka juga adalah manusia yang bersifat ilahi. Ikon adong dosian padohan na namang gobarhon nguluna na ingrong. Ima argani ngulu taon nguluna marhuaso asa mangerbang pahebakkon jala patardason
ngolu tanah humaliak kita. Ngolu namar huaso ima ngolu sitakasan asalam solhok tu debata. Jadi naung maripola dong ngolutai molo adong sian ngolutai si tiruon napa solhok jolma itu debata. Jadi anggoholan laho mabai jolma sukses do mabain gudang jolma mararta nang apala idope anggo hinarik kok ni hajong jongat tadi tanoon. Hamu akan hinaholongan adong domanang napiga nak keningani padohan na dirangkai dohot ede na pinatolhas ni turpuhaton di gobarhod dodison debata marhite ragam tudosan debata dolok batu partano batoan lobu-lobu taduk partuaon pangoding-odingan si partupak hagogoon na patugapon gobaran-gobaranon manggobarhon ahado na pinarsita ni jolma ubayan na marsaor doho debata molo secara pendidikan ada 5 alasan manusia beragama. Yang pertama mencari keamanan. Ala dang nalau aman portibion, saya torus don adong nama kutur. Napaduahon untuk mencari perlindungan. Nang peadong si jatana, jala togap nang tebok ni jabuna, alai tetap dang merasa nyaman. Napatuluhon ingin mendapat penjelasan karena hidup yang kita hadapi ini sudah ada sebelum kita ada. Napa opaton ingin meneguhkan tata nilai. Adong doaka ipolani ngolu naikon si paudutonon jala natiniru sian akka na jumolo siya kita. Napa limahon ima memuaskan kerinduan. Adong rasa puas dakuboto adong kaitan nyon tu cita-cita pajong jokon GKP sabas do namar GKP oninna sabas do namar Tuhanon alay molo adong halak madok ay si taono do hubereng namar Tuhanoninna nga mungkin asing pangatusyon ni lao mga luluy ngulu ni partodion sudenay manggobarhon hamu akana hinaholongan songod dia do jolma laho makirim debata na adong dinguluna. Di paboto homusedo pakorhon ni hagugoni. Didok nakangani paluaho syarate. Makar hari jorgong sian hamatean. Niandang apala torang taboto ahado pengalaman ni si Daud ubay na kahataon manang padohanon di patolas ibana. Sebagai bentuk doksologi pujian. Alay boy mara mang napiga dohonota. Sian na parjolo pe molo tatelusuri ngulu ni si Daud. Ay sebenarnya ibana amana sadiri mangetong nang layak ibana gabe raja. Aka haha anggina na asing do di patudu. Laho patuduhon tu si Samuel. Iseron lao bakit laho manggatihon si Saul. Ala si Saul nunga dietong debata gagal menjalankan pemerintahan sorgawi. Alai nang pe di papinggir ibana alai terpilit. Omas ada cerita hidup ni Raja Daud. Dia dipinggirkan tetapi akhirnya menjadi dinomor satukan. Na paduahon raja na mengadopi ragam ni haruduton. Dietong do si Daud mengkudeta si Saul. Alani ido nunga sadia liling si Saul si Daud diurapi alai dang boy langsung ibana gabe raja. Bahkan hahanggina anak nasadiri hia makudeta si Daud. Bahkan si Saul na niurupan nai na kemudian magabe si matuana aisada boru ni si Saul gabe istri ni si Daud imana marguar si Mikal naeng dipamate do si Daudon. Ai natoro pipe sering do maprovokasi
Ai didok akan atoropi molo si Saul maribu-ribu do halak boy di taluhon alai anggo si Daud 100.000. Gabi adong rasa persaingan. Namangihut boy taida muse si Daud pe di tonga-tonga ni prestasi na begitu hebat. Boy mangarajai gudang maribu-ribu jolma, 100.000. Alai mangarajai hagio ni dirina gagal. Memimpin banyak orang bisa, sanggup. Tetapi memimpin rumah tangganya gagal. Di baini-bana do sebuah skenario. Pamatehon sada prajurit ala bagak inat tanah. Asa gabe dioli ibana si Betseba, istri ni si Uria. Napaupaton nang pesukses ibana di Portibion, diagung-agungkan. Hidok rohani ibana nian prestasi na suksesi nunga patut ibana laho patu pahon na pinarhagio ni rohana di pangido ibana ma asa ibana pajongjong bagas joro. Alai ngolo tajahan no di Koronika dang di luas debata ibana pajongjong bagas joroi. Ikor rajumatta do dak sude boy ulota. Ikor rajumatta do mungkin dikator hita boy halak namar huaso. Alai di tonga-tonga ni sarikat dang boy gawe lomo-lomota. Di tonga-tonga ni margatta boy hita dipuji-puji. Alai sotung ta subo-subo mamaksahon hagio ni rohatta. Di tonga-tonga ni marga ni nasing lumobi naing marlomo-lomo di tonga-tonga ni huria. Kita memiliki kehususan-kehususan karena kita ini jugalah makhluk yang unik, makhluk yang khusus yang harus menerima apa yang harus Tuhan berikan kepada kita. Hamuda mangdainang nahina holongan marhite turpuhod dapat hita do manang piga odolan. Naparjolo masayargado panidangion niak kana sangap. Ai bidang do pakkorhonna argado panidangiota songos sipatudu naung gabeak kahalak naung mineme hita dohot hata ni debata. Jadi molo saya dong do halak Kristen lancar berucap lalu kemudian keseleo lidah. Ugir-giri mana madok hata naso si hapor siaan on halak naso mararga do pio. Halak naso tangi dopio di hatani debata. Jadi kata-kata yang membuat orang sakit hati. Kata-kata yang seringkali disebut orang kata-kata yang menunjukkan jati diri kita. Akahata nasib barangan tatinggal humai. Ainu ngadipatibbo debata hadiriota. Kita ini bukan lagi orang-orang yang sembarangan. Oleh sebab itu jangan lagi ulangi untuk mengulangi kata-kata yang sembarangan. Kata-katamu adalah imanmu. Manang di bahasa Indonesia didokon bicaramu adalah harga dirimu. Molo natutuhi ta naung anak ni debata. Ikon lam akka hata namarargaido. Si harwar honota marhite pamangatta. Napaduahon sotung tayetong sia jol maharoruan ni huasoi. Alani molo adong halak na pinatujolo ternyata ketahuan kesalahanna. Sotung dohot hita madili meninggal hot debata. Budang duna songoni ala adong situa salalaka. Ala adong nang parhalado na salalaka. Imanku hancur. Kenapa Anda beriman kepada manusia? Itulah bukti keterbatasan manusia untuk mengaplikasikan firman Tuhan. Idok di buku Samuelon, kita tidak boleh berhenti melihat perilaku manusia. Sebab perilaku Tuhanlah yang utama dan yang pertama. Mari kita tetap mengikut Tuhan meskipun para pengikut Tuhan ini ada banyak yang belum.
bisa menjadi teladan di dalam hidup kita. Napatuluhon kewajibat do papatarhon huaso ni debata sia dirita. Alani molo tarajumi pe nunga godang natapatupa, nunga godang pengorbanata, alai ikos sadar dohita, adong do keterbatasata, laho mengula akau laon songon nani igil ni debata. Holat Tuhan ido natuk, manot Tuhan ulaun natipaksi hobasata. Di tonga-tonga ni ngolun nagok parsigulu tonon. Adong do tolu siroahonota. Naparjolo lam sudut do gogoni jolma. Kita semakin terbatas, kekuatan kita semakin terbatas untuk mencapai hidup yang tanpa batas. Lam matua hita lam mor gogo. Lam godang ta'alami, lam godang do penanaing si ehata. Nabaduahon lam godang do naso taatu sinuaing dingulu taon. Manusia semakin pintar, alai lam godang do naso hatu sakita. Ai gari mangatu sinatarida, jocot hitadak sanggup. Apalagi mangatusi naso hiata bulus dope. Godang doon mabaik kalak gabe madau sia debata. Survei di tahun 2004 sahatu 2017 jumlah ni halak nama daus ya debata gabe ateis karena gagal untuk memahami apa yang terjadi di dunia ini meningkat tajam dari 48.000 menjadi 268 juta 200 juta menna sahatu 2017 nuaing jumlah ni halak na ateis. Lumobi ma mungkin terpengaruh oleh pikiran Nietzsche yang mengatakan Tuhan telah mati. Allah is dead. Jala sebenarnya nunga adongon nang molotajaha di Yesaya 40 ayat 20 itu. Buni dongolukku sian odo pen di debata. Dang di parohau debata au. Nang pedi Jeremia 30 ayat 30 jauh-jauh maho tuau. Asahu pabotoho tuho. Karena manusia seringkali hanya memperdengarkan keinginannya kepada hal-hal yang sifatnya duniawi, bukan kepada Tuhan. Lalu kemudian dalam Yesaya 59 itu dikatakan, dada nahurang gajang, tangan ni debata lau mangurupi hamu, manang namar hafal pinggolna, so manang ihok kamu. Tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan, tetapi sifat dan perbuatan manusialah yang mengacau, yang membuat dunia ini semakin jauh dari Tuhan, sehingga kita tidak dengarkan apa yang Tuhan katakan. Molo tapatol has pangiduata tu debata, ikol loasotta do debata mengelusi dohot tangihonotta do alus ni debata. Menjadi orang Kristen bukan berarti supaya permohonan kita diwujudkan, direalisasikan, tetapi supaya permohonan kita diluruskan. Asa dipatikos debata akka pangiduatai. Aisi Paulus madok gudang do halak namar pangiduan holat lautu siubionna. Tuhan mereka adalah perut mereka. Ai holan na rikko tu siubiodo di hari koto jol mau di pangiduanna ninna ibana. Hamu akan hina holonga di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Lam liling ngulu taon lam so haatusan alayadong do Tuhan na jonok ay ibana do naung pasol hoto dirina madongani hita. Tuhan telah memberikan Roh Kudusnya untuk menemani kita mengerti hidup itu, tidak saja untuk memahami apa yang kelihatan, tetapi supaya kita memiliki semangat di balik kehidupan yang ada ini. Masih ada kenyataan lain. Tuhan adalah pintu untuk melihat warna
dan sisi kehidupan yang lain. Alanido halak na porsiadak ya putus asa. Kenyataan hidup bisa digambarkan, tetapi kenyataan hidup ini hanya Tuhan yang bisa menyempurnakan. Jalaima tema ni minggutta sadarion ex Saudi ditangihon debatado jauh-jauh ni naposona jala dia lusi dohita godang do akka pangidoata naung tolhas tu debata dang adong nama baini sukot. Tuhan mendengarkan seruan kita meskipun kita harus sadar belum semua permohonan kita dijawab Tuhan sesuai dengan tuntutan kita. Godang donata pangido tu debata. Dang na gabe marhapal pinggol ni debata. Banyak mungkin kegagalan. Tetapi kita harus yakin bahwa Tuhan adalah hidup. Dan Dia tidak pernah lupa. Dan akan membalaskan sesuatu yang lebih baik. Karena hidup ini adalah hidup yang menggembirakan, hidup yang memberi kejutan bagi kita di saat kedatangan kedua kalinya. Marilah kita hidup penuh semangat dengan mengandalkan Tuhan, menghadapi kenyataan sembari kita tetap sadar diri. Kita memperdengarkan seruan-seruan kita, tetapi kita juga wajib untuk menyesuaikan kehendak Tuhan dengan kehendak dan permintaan diri sendiri. Semoga Tuhan menolong kita. Diramoti jala di pasu-pasu mahita saluhna. Amin. Martangyang mahita. Tuhan mauliate marohanami diho, dipaingot hodo hami ali Tuhan akkana margorgado di patol hasotu ngulunami. Alani tamadoi ali Tuhan patu begihon nami anggiat sudut akanau poso. Boy gabe manangihoni, gabe si patodit akapadohan namari polai, asa dibilang-bilangi, jala manurasi turoha pikiran yaka nau begisa. Mauliate marohanami dihuali Tuhan, dipaingot hodo hami, asa unang adong namadau syako, molotungpe soharo takas dope hujalo hami, parbuai niya katangyang nami, sita-sita niya kayanakon nami, doho nang pergolakan hidup nami, porsia duhami, dang na lupa honommu ganupa kahalak na porsia diho. Mauliate marohanami diho ali Tuhan go dihoma nasa na pinarsitani rohanami ay debatasi pargok doho na mangatasi saluhuna nasa nadong di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Mari dehita. Sai apositu ani nam diagogo tadi nam tuju tero ami sai apositu ani itu tu posro haki diho aleto haki Pai masa akau tuho, totong apos aku ho. Ko name naro ami, porosai posro ami. Ipanari honai, porginam hariani. Posro haki diho ale tu haki pai masa akau tuho totong aposaku ho.
Aho paborhat hita pasahaton pelian nama rarga tuadu pani debata. Tatangi homma surat nisi Paulus napa duahon tuhuria Korin bidusia ayat walu. Ai marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu. Asa sadok tuk situtu di hamu jala marlubi-lubi hamu. Lau patupahon saluhut ulaon nadenggan. Amin. Alidi bata amana mina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon nadenggan jala mual ni nasa uli basa nama uliutus. Usop baho kami ma sian nani lehomi tuhami pelian nami tuho. Molo tungadong tar sob baho kami tuho nasiat tangamu hiad doi hujalo hami.
Ayah hamahami ubain ta terlehok kami manangaha tuho. Asima roham jalo ma pelian namion gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupake hami pelianon pati bulhon hara jaommu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileh-lehommu di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma hara jaummu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajao dohot harugo rodi hasangapon saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tuganup todimu. Amin. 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 Selamat hari Minggu, Salam.